Kiduh thei lo, kiduh thei. Ngen vua leh. Cici no, lungkim mahmah o. Na pu in ah a lungkim nading in ah a vok talpi ngaw hi ei. Leng nang do sak vak ei. Tuni in ah nang in ngai teng te kikaikhawm in ah nang vui hun hih lai pan na inn uh pan hong kibawl ding hi ei. Nga la khit ciang na sin pahpah in aw. Aw, zan teng a suan khop le nau lak a mai ciam aw. Amah lak nuai ve aw taka. Ai, nau lak lak nuai ciam. tai a, pa dong pa hal suk tai a. A dong hi na, a hang. Hoih tak a na ma, hoih tak a na ma, zui zui dia. Lun de. A tua lai vai a. A nung a ama aw thei khial kei bo. Ong kipaw si kin ken mai ci la. Ko pai thei ka tunu ciang wa, a lian dei mong te kong te na na hi ai ciang maw. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit zawh ciangin ah, Upa Suan Do Mung in kiap ngetna nei in, tua khit zawh ciang la tomno bu sungah 100na na na zong khol leu cin maw? Mihing in ama hun ding thei ngei lo hi. Thangah awk vasate le ngenah awk ngasate tawh i kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. Thungetna nei sak ni. Mihing ngaihsutna le ngelna bang bek hi loin Topa, Upa Kha Siangtho in Topa hunte a kipat pan kipan a laizang a tawp dongah Kha Siangtho in nuamtaka hunte nong zawhpih ding hutin Jesu ka Topa minin nangma khut kuang maw nuai sungah hun le vai khempeuh kong ap kik uh, vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Inntek lam pan ngetnop bangbang thupha lakna hun ei hong ding a, tua khit zawh ciangin ah a kizom ah a pute lam panin zong maw, pulakna hun khat a hong suak ding hi hang. Inntekte tangsan sa ni. Inntek bangkua ah Hih banga kong din theihna pen a tel a tel mahmah tampi om taleng a tel pha lo om thei ih maninah ko pate unau sung paninah ka papi cinah sakhanzi ah ominah tukhit ciang ka nipi zong sakhanzi mah omin tukhit ciang ka pa ka pa lian ka pa tawng hih lah inntek pa ko teng hinah hih lai-ah khangkhawm ka hih manunah ko teng pen ka omkhop tak uh cianginah sakhanzi a ten zong ong muang hi diamah ko teng mah ong kihuaihuaisak ci diam aw hinah tuni inah sakhanzite zong zia ka ulunte ong pai thei in tua lo ka thal lote uh bang pai thei nai lo hi. Tua hih maninah thal loh dinmunah a ding ahi ka sanggampa ka nau uh ka upkhamte ka amau zong pai thei lo ong pai thei nai lo hi ci zong tua masa in gen nuam pak ing. Tu cianginah tuni inah a sim beng zong kim citciat tangzang kiguan cinah ko unau sung paninah kei inntek thugenna kong neih theihna inah a thu le a la teng va vanto cini sanggampa hong nusiatna hangin va vanto thei ka hih manin tua teng mah a thu le a la teng mah nangman va ong gen le cin ciai manin tuninah kei ong ding thei hing. Tua hih maninah tuni-a hih vai ong pianna thu pen ka sanggampa uh Cicin pen ong nusia taktak hi cih pen bel a mun a mual ka tun uh ciang le hih lai-ah pawlpi a kuamah tekin hih banginah hun nong bawlpih uh ciangin aw ka sanggampa uh pen mi mawkmawk hi kei ei, a si takpi mah hi ei cih pen bel khatvei ka lungsim ong phawk mahmah inah na sam mahmah inah. Amah neu tunga pan kipan i telsa hi. Tua hih maninah ko inn paninah ka lak toh khit uh ciangin natna satna tawh kidim inah a kidim tak ciangin dam lo thapai maninah hih lai-ah a pu U Thang inah bangbai zong i tai nau aih ciang cinah ko la zatui zatang tawh kinah vawh lo ka hih manun ka nu tawh ka pa tawh ka nu tawh ka pa lian ka nu mang ka pu mawi tawh amau teng mah tawh kikum inah U Thang in ama kiangah ong van ama kiangah ong laksak in ong lak a cih ciang aman ong vansak inah aman ong khoihpih toto tawh zi nei thei hih ciang ong tun hi. Tua hih maninah zi neih theihna ciang donga ong khansuah pen a pu zia U Thang tung mahmah zong lungdam mahmah hi ung. A masa inah tua khit cianginah hih ciang zi nei thei a ong om pen ei zong i tel tek hi kuamah tekin Kam Khan Cin ka sanggampa uh pen. Tua hih maninah mipi cingtak ong hihna pen sum le pai ong zon theih tak cianginah kei zong tawh kikhawl ngei-in citak bilbel hi. A naupan hang a neu hang. Tua hih maninah hih ciang a tuntoh theih nadinah amah Cikha ah puhoih na nei inah tu laitak khuahun luanzia tawh kizui inah sum zong pai zong sum zong sum zon uk mahmah ahih maninah Cikha ah a va zin tohna paninah hih bang damlohna hong tuak hi. Tua pen a damlohna a hanginah amau nasem a kuan ahih maninah lo ah na kuanin 11 ni nung nipi sawn ni nih ni a kuanin ni thum ni, ni li ni, ni nga ni zato na puakin a gim deuh ciang Sani ni nitak lam nai 4, nai 3, nai 4 pawlin hong nusia in, hong nusiat tak cianginah a omna puten mawtaw tawh na la-in inn, ama inn sapna ah a zi tawh tulai-ah na kigui thei hi. Tua cianginah amau hong ei le a Cikha lamte kiho thei lo ih maninah a ute USA te tawh Cikhate tawh na kiho in ah, a gangsang in ah hong ho tak ciangin a tungin dam lo ci in ah ko zong ko kiang pen wifi hoih lo ahih manin ah ka inn uah wifi hoih lo ahih manin Pianglian pen online a puno Pianglian online tu in ah ci in a sangin hong gen ciangin a gangsang hong gen ciangin ko zong ka nupa un tua lai delh to in tua lai ah a puno Pianglian tawh ko nupa tawh amau nupa tawh ko nupa tawh a gangsang tawh ama Cikhate tawh ci in ah kiho in ah a dam lohna hong gen masak in ah a dam lo hi ci. Bei dong in ah zato pan ciahpih un ci in ah hong gen ciangin kikum. Tua ciangin ah puno in ah mawtaw vai khong en theihna nei lo manin ah ci in ah mawtaw vai teng hong vansak a hopih kawikawi kikawm kal sung teng in ah zato a ten ciahpih in ah aw, sanggampan hong nusia ta ei ci hong a sawt lo nai khat nai lang sung khawng in ka kiho sung man hong cih tak ciangin ah ka vai uh den a mawtaw vai ka hih cih uh pen thu khat kilum let leuleu in ah tu panin ah hong nusiat tak ciangin a gangsang in zong aw hih bang ahih leh koi cih dih hiam? A puten tavuan la dih maw, no tavuan la dih maw hong ci mawk hi. Hih pen ko tavuan la dih hi ung hih pen ci in ah kei zong gen pah in ah tu panin vaihawm to in ah a zing ciangin ah Nipi ni hong hi pah in Nipi ni ciangin ah kiho kawikawi in ah hih lai-ate zong ho, sakhan zia-ate zong ho, ka ho tak uh ciang zing tungin kileng kha thei lian lo in ah an nek khit lam ciang ka pai phei uh ciang hih lai-ah Siamuante, Lalpute, ko kiang Tahan pan a gang neu, sakhan zi pan Thanglopa, Khaipi tawh ko teng in ah pai dih in ah hih lai-ah kitun tuah. Hih lai panin ka kitun tuah khit uh ciangin ah tua ni in ah dingto in Kimpih Lamka ciang bek tung zo hi ung. Tua panin paito in ah a zing ciang Kimpih pan ka din to ni uh a zing ciang Kimpih hih pan Nipi ni dingto, Nipi ni pen Kimpih Lan khua-ah giak, Nipi khuavak ni ka din to pen Nipi khuavak ni nai 8 mei tang khin mahmah hi, tu-in tung pan hi ung. Tua ahih manin ah amau zong tua lai-ah a pai dih banga nong lamen nawn lo liang, thu kiza thei lo ih ciangah hong tung hak hong sa lua. Ko lah ka hanciam theih zah uh ka hanciam uh hi in ah, ahi hang ka tun uh ciang sanggampan pen ama om lai-ah pen sanggam ka nei kei na ci. A tua sanggam ka nei kei a cih kawmkal ah ko teng nga ka tun uh ciang amau pen a nuam mahmah in ah a laisai Cinpi na ci in ah amau Cinpi in sanggam ka nei kei hong ci liang ta, no teng nong pai nuam mah si ung e ci in ah hoih takin nong dawn in ah tua lai panin ah ka tun ni uh Nipi khuavak ni. Hih pan Nipi ni paito, Nipi khuavak ni zan tun. Ni nih ni, ni nih ni ka tun tak uh ciangin ah a zingsang khan pai-in, khan panin ah ka ciah uh ciang aman kikoppih khat zi na nei ci ni. Zi na nei in ah amau a innsap ahih manin ah innsapna panin ah ama luang pai khak ciang a zi na a nungsangten na ciahpih ahih cianga tua panin ah tua ka thugen zong kitukalh ngawp vak in a innsap ahih manin ah ei ngeina ah innsian hong kul lo, tua zong vai tampi tak hong dawn hi cih pen zong theisak nuam ing. Tua panin ah khan ka pai khit uh ciang inn ah ciah in ah a zite, a zi kiang, i mote kiang ci ni, pai nadin vai ka gelna uh blanket a hoih pian deuh khat tawh puanten nik cih khawng lei kawmin tua le sum teng khat tawh tua teng tawh va pai in va lut in amau zong na nuam thei peuhmah in ci teng tawh vai teng hong siang gai hi ung. Ni khat zan khat zan nih tamin sun khat sungah vai teng hong siangsak thei uh hi. Amau zong khuavun siat le i gim i tawn le i vai teng theihpih ahih manin ah amau pen tua danin hong siangsak in ah, a tua nitak ciangin ah nitak nai 4 nai 3 bang hi ta dih hi. Tua a zite mote kiang pan ka ciau ciang bangbang ahi zongin ah, inntek ama pu pen ang gen na nung liangin ah a pu pen, a pu min pen Lalmuan Piang hi in ah, a upa pen i ah Presbyterian Cimnuai panin ah Sia Singkang, Sia Singkang a upa na hi pah in amau kigu in ah khan dongah tavuan an la gai siksek ahih manin ah tua panin ah, bang bai zong ko ka lunggulhna uh ahi ciang vok khat go ni cing ah ka gen uh leh amau bek hong nial ut mahmah lo. Ahi ta zongin ah amau tawh ci ngam nawn lo ka hih manin a gang kiangah, a gangpi aw, bang bai zong ko lunggulhna hi ci-in ah ko ka gang neu uh ginbawk tawh ton ka hih man no gel in cycle tawh va vai inla va zong un ci-in ah zongsak, ka zonsak hong tun ciangin ah go pah in tu ciang amau inntek le Sia Singkang ten hong nial thei nawn lo ahih ciang tua nitakin lungdam kohna amau tanu teng tawh a inntek tawh Sia Singkangte tawh tu danin hun bawl in ah tu danin na zang zong lungdam kohna zong sasi na tak ung. Tua teng khat tu khit ciang ka nau Cicin tungtang ah pen lungdam mahmahna inntek a omna pa, Pa Piang, Lalmuan Piang hi in ah Pa Piang in ta bangmah a na nei, na it mahmah ahih manin ah, vok letmat 21 ci, teng 10 le teng 5 man, tua khat tawh na gui. Tu khit ciang a u Lamnu ten, Gangsang ten a zong tua ciamah khat teng 10 le teng 7 ci ven ah tua man khat tawh na gui. Tua ni in ah Sigui ni in ah niangtui bei khempeuh zia Cing Hua Than Lian ten maw, amau niangtui bei khempeuh nong sik ahih manin tua zong lungdam ung. Tua khit banah a inntek pan blanket khat, tangcing khat, puanlai san cih khawng tawh na khan tu, bang cia khan na si na tuamsak lai. Ahih man tua teng zong nakpi tak lungdam ung. Ko i thu thei lo, amau hong gen bangbang ko lah ka phak huang ama i luang lap lo ka hih manun ah a zing a thai ciang a tung pan ka hih uh ciangin ah, tua dan teng hi in, tu khit ciang hih lai tuni hih dan vai ka thugente bel a kituk ah gawp leng thei siam un la, hih dan vaihawm dih cih pen ka paitoh dih uh ciangin ah, zia a pu Thang, a pu U Thang tawh kimu in ah tua dan khat ngaihsun hang cin kei zong hoih ka sak, hoih sa pah ing. A tuma in ah i leh ko nupa kikupna a hua dong a sanggam pang nusiatna pen phato dih manin ah, i tun ciang vai khat beek i hawm kul dih hi cih tawh ka ngimsa uh khat om hi. Ahi hang ko tua kingimsa khat gelna khat ka neih ban uh ah hih lai-ah, U Thang in tua dan hong gen ciangin a Kawl hi leh ei unau meltheih teng tawm hi din i pawlpi a kuamah ten zong thei lo dia. Hih lai hi leh i pawlpi mite hi si, amah zong pawlpi khat hi si, tua bang ahih ciang hih kan om kei, tua bang hoih penpen ei ci-in ah tua bang en mang in ah ka om tak uh ciang hih dan, i pawlpite in nong it nong ngaihna uh tawh hih bangin hunte hong bawlpih na hih manun ah, tuni u le nau pawlkhat ten zong ahi vai pen hun lo a sa sa zong om kha thei in teh, a hun a man khin hi lel lo hiam hong cih cih zong om kha thei. Ahi hang hih teng tangah ei in amah ka sanggampa, i sanggampa, i tupa, i nau tawh i hun na nung ahih manin ah hih pen i hih theihna tawp hi ci-in ah, ko ka lungkimna uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in hih lai Vangkhua panin ah, U Pau Za Mung in ah vok khat tawh amah, pawlpi mite tawh, hih lai-ah pute in zong Amau vok a lianpi khat mah hong do ahih manin lungdam mahmah hang. Tua khit ciangin ah hih hong pai u le nau pawlpi mi a kuamah ciatin ah lim ta leh, tui ta leh, lim kei ta leh, lim kei ta leh, ama tungtangah na khat peuh peuh a tawpna, leitung a ding a tawpna ahih manin ah nong ciapsak hamtang ding, nong neksak hamtang ding kuamah ci het lo a, ei teng mah a ding, ei teng mah nong it nong ngaihna uh, nong khualna uh le na thatang bek hi lo, sum le pai tampi tak tawh zong nong phakna uh zong lungdam mahmah ung. Kote i kha le ngal hong thuk dih le uh cin pen kuamah om het lo dih cih pen i telsa hi. Amau ei unau, ko unau, ko pata khawngte pen hih bang lamah hat peuhmah lo ka hih manun ah i suang mahmah ung. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah ko bekin zong ding thei lo in ah, a mual, a mun a mual hong phakpih ahi ka gangneu uh Ginbawk ahi zongin, Sia Muan, Muanpi ahi zongin, tua ciang Lalpu a Lal ahi zongin, Sakhan Zia, Thallo Pau ahi zong, ko teng amaute tungah zong nakpi takin ka lung uh dam hi. Lampi pen i pai ngeina hi peuhmah lo ahih manin ah, lampi thei lo ahih manin ah, a suk a to, a koi lai koi lai phu dih cih thei lo a, amaute tawh, amaute nong makaih uh ciang a kitung to a, inn Bualzang a kileh tun a kitung kik suak ahih manin ah amaute tungah a lamdang a lungdam phadiak hi. Tua ahih manin ah pawlpi mi a kuamah peuh in nong veina uh, nong lainatna uh pen nakpi takin ka lung uh dam hi. Tua ahih manin ah, a dam lohna bel denin tawm gen suk zalzal ing in ah, dam loh sihna i cih tak ciangin ah, tuhun deuhdeuh ciangin khuahun siat leh bang lo teng tawh pen ko zong lunghimawh. Ama i et leh ama i zia le tong khawng i et ciang pen koici ai tam maw, si cih ziau cih pen cin ah i phuak, i phak, ka phak toh tak uh ciangin ah, mi i khutma, mi i ban le mi i bang ci dia, lum le tei ahi zongin tulai a tuamtuam sih theih nat theihna tuam tuate kawmkal na hi lo in ah, ama dam lohna mah hanga a na si, zato a na tung, zato pana zatote i cihna tawh, zatote i beidonna tawh, dam lohna hang mah a na si hi cih pen zong a gen phapha nuam ing. Pawlkhatte in a hoih gen a, innte, mi khut lum peuh a si dih maw, tulai thautawi tuamtuamte hanga si dih maw cih khong zong lunghihmawhna om thei men tua pen. A tel takin, tu ciang zong video file khong ah amau na hih ahih man tuate khong zong tel takin mu ka hih man lungkim mahmah hi. Ka cih ciang a sihna a lungkim ci hi lo in ah, mi khut, mi i khutma hanga si hi lo cih tua zong pulak nuam hi. Tua khit ciang, a sihna tua dan hi in ah, hih teng kawmkal ah siatna i tuah ciangin ah ko bekin pua thei pua lo in ah no tengin nong puakpih ban uh ah, tu-in ah, inntek bangkuate pen i tel thei, i tel teksa ban ah, tu-in ah a u Pau Za Mung hi, a u Lamnu hi. Lamnu ahih leh, a nau Lamnu ahih leh amah mi kong mi nam a tangkim hi mah ta leh a naute a hun lo, a van lo a piang mahmah lo ahih manin ah, amau innkuan a dih zong, Ganglalte, Gangsangte, a Lamnute innkuan a dih zong thu ngetsak un. Tua khit ciang, a u Mungno Pau Za Mung, ka sanggampa uh zong, Pasian in ah a lungsim hong hei hen la ci dih maw, nasep kician beek ne hen la, zi hoih amah a it, amah a puah zo dih, a zun zo dih ci ni. Zi hoih mahmah, Pasian in hong piak na dih zong Tua zong ngetsak un. Tua khit ciangin ah amau innsung bangkua vai, amau nu, amau inn, amau unau vai pen hih ciang ahih manin ah mailam ah Pasian in a kha, amau a nuntakna bek hi lo a kha na dongah Pasian in ah hong lawn nadingin ah amau mungno mahmah, Father Mung mahmah a dik thu no in hong ngetsak theih tantan uh lunggulh mahmah hi ung cih tua teng hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih tuni in ah hih lai bangkua ah nopna dahna i tuah ciang hong nuampih hong dahpih pawlpi u le nau a kuamah ciat a khual a tual, gamla pekpek pana hong pai, Tuikhing pana hong pai zong om, Sakhanzi pan a tuamtuam, khua tuamtuam, Kawlpi, Tahan a tuamtuam tek pana hong pai khempeuhte tungah nakpi takin ka lungdam hi cih tua inntek thulakna tua hong gen hi ning. A kisam om lai leh ka nau Thangpu in hong gen lai hen la, tu khit ciang pute lampang pan zong a kisam bangbang hong gen nading zong ka men ya hong gen lai mei mei. Maitang lah ka muh ciangin ah, aw, ka sanggampa Kam Thang Pu si taktak hi cih pen tuni-in ah ka tel ding hi. A laisun pek tak ciang Pa Kam Khan ci nung cih tak ciang nakpi takin ka lungdam. Si ahi hangin ka lungdam mahmah phat lam. Tang ci tung naupang ci het lo in. Ni ong tak ahi, i tawng lai pam ci het pa, na pawlpi, siate upate le i khuaitui, nu le pa, u le nau, a khual a tual a lamna, a nai pan ah, ken a guap man un ah, nakpi takin ah lungdamna thu hong pulak hi. Kei ut hi leh, tuni kei a ding ding lo un ah, kei tungah zong a ding ding om mah se leh, hih Kam Khan Cin mun ah zong kei a ding ding lo un, amah kei mun ah hong ding leh ka cih kei uh hi. Ka deih dan hi leh, pa in pa gui hen la, nau in u gui leh cih keima ngaihsutna lunggulh pen hi napi in, ahi zongin piang bangbang Topa tungah lungdam veve ung. Aman ko a ding hoih hong gelsak zaw inteh ci-in ah zong a puak siam le ding. In ka nau Kam Khan Cin tangthu hong gen ni ci leng, amah pen tuni pa hong cinna, Pa Kam Khan Cin ci a kilawh theihna in bang pan kipan hiam cih ciangin ah, ko pen takah mahmah in, nu in neu tung pan hong sia, pa in khan ken nai lo, ko gam laitak nang ni sena takah a u ka nau Man Lam Thing tawh khut kilena om lengleng tawh kalsuan to na le sak kawm kalah a cia lungna in ko a ute a pate in bangmah ni om lo, ka pilna om cin lo. Tua ka om khalah pu in ah a pianna ka nu uh ahi ka nu neu a sanggam a laizom ahi mah bangin a puah bang mai nang puahsak in, hong kihsak het lo in midangte le tua ahi hangin ah ka inn sungah zong lut ken ci-in ah mun piak tawh ngil nuam le zong ahi thei tu hi. Ip gen lo in i vekin ah ei khuan a na na thei lo om lo hi. A sanggam in bang it tata a tu itsak in, ko a u a nau a ute in zong kem zong het lo in ah, U Thang mah in hong tua tawh hong zun to in ah, tua hong zun to lo hi leh tu-in Kam Khan Cin pa kici lo hi, ci a tu tungah lungdamna khat masa in ko pa in. Tua tawh hong kalsuan to in ah, hong picing to, hong picing to. Natna langhau, phatna langhau. Tua kawmkal a pu bangin hoih takin ah nisa lamsa it lo, pilna sit lo. Hih Kawlgam bek tham in huli dongah sangkai dongah a pu in hong vai hong piang khuasuah zo hi khin. Pa dinmun hong tun zo ta mah hi ven. Lungnuam nungan ci nei ken aw, lungnuam mah sia maw. Na pu lungtuk tangtung ei maw, lungsim a kipuk hi ve. A kigen tu ngam het tua ka om lai ka gun tu tak ciang ka lungsim na mahmah. Pa i pan nu i pan nu ciang kum tam nai het lo. Ei unau, i pa ta, i beh kum kum kum. A bang ci hiam aw ka nau ah. Ka khitui luangin ka phi miang ngai. Tua in bang hiam gen nuam kei hiam cih ciangin ah, a pute tawh ka lungdamna le mailamah khantomna, khansihna, ka beh ka phung sung uah, hih inntek bangkua sungah hih kam khan cin a tawpna hi hen la, tun a dam lai hi sanggam lai zom a u Pau Za Mung, Man Lam Cing te khansau in mi teek bangin teekin lukang sam kan dongin a dam ngiat in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih a pu in a tupa a it mahmah pa dong a tut zawh lungdam in a tu a tak Pau Za Mung tung panin a tu a tu sawn dong mu zo hen la, tua mu zo ding ah a pu mahmah zong cidamna khansauna Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. In gen nop pai le tunin Kam Khan Cin tungtang, Kam Khan Cin mah cici ning, a min pen zong zak nop hi, zong lawh nuam hi, zong tei hi. Amah pen a tei dan pen no zong thei tek no tek. Hong hehsak pen la hi. Hong lungkimsak pen la hi. Hong lungkimsak bang lan. Amah tawh phone bang kiho leng pen i bil a lut taktak mah hi. Zawh ciktak mah hong zo hi. Khatvei Halkha lam pan ciah suk. Tua leh Maphu i ciang khang deuh panin ah, mawtaw hawlte phone tong sen ah, na nau ziah um in ah na dawn in ci. Aw ci. Tua leh ka nau tun om maw, om mai, phone na pia pak in ci. Ya, ci cin nang koi a om ci. Ya, tung i ciang khang ah ci. Tua lampi tua lai ci. Aw, nang tua Mapek pan pai he dong ciah to ziau lel ve ci cin. Hong zawh dan pen na nau hong khual lo na hih lah hong ciah ve ning, ka khe dong ciah leng hong mu leh cin mi lak ah na mai zum zaw in teh. Hong ci ziau lel. Tua pen hong zawh hi mai ci, man lang tang mah kithawi. Cih dan khong ah sanggampa i pilna pen nam tampi tak om in ah ka gen gen ding. A khua khat pen hong hehsak mahmah na pi ua ciah hong kam aw, aw hong lut tak ciangin ah a hi lek khat tawh zawh cih tang zo dik dek. Hong hehsak lel la hi mahmah lo, i heh suak lua kisai cih na ding zong a kithei lo. Thah dia zong a kihawm thawh. A tua kim laitak a den mah ciang pai. U, bangci na sep ding hong na thei na, koi ci ding, cih dan khong a. Hong hopih, hong hopih pin i heh kim lai pen aw ci cin, i lungkimsak, i mai hong taisak cih bang dan khong in ah ka sanggampa pen, amah pen hong khuasuak hen lai leh pil dih hi, cim dih hi, nidang ciang hih pen phudot picing khat hong suak hi cih pen ka lamet mahmah laitak hi. Hih zongin Pasian deihna hi, e ding ah a sia Topa'n ngelsak kei teh. In, tu-in ahih leh dam lai mungno mahmah zong tu laitakin ah Malaysia om lai-in amah zong khatvei leh lungkia thei, khatvei leh ut bangmah om thei lai-in amah mahmah zong Topa nuntakna nang khelsakin ute pute mai mu-in ute pute tawh kiho thei-in Pasian thu tawh kizomin a khual a tual tawh nasep silbawl nai ta leh a khe a kuam a khempeuh tawh a kiho thei kim leh a kitak lungsim thak a neihna a sanggampa nutsiat hangin lungsim kikhelna thupha ngah thei in ah thupha hong piak ciat unla thungetna hong hel un cih zong cial ing. Mailamah maban ding tampi a neih laite zong thupha hong pia henla no a kuamah tekin ah zahcian na huam man un ah zong lungdam in gen zong siam lo ka gen nop tam in ka gen theih tawm hi cih zong telsiam un la. Ciangin ah tuni a tena Kau Khup hong gen, hong panna pute tung panin ah hong gen masa zaw ning. Ci Cin pen ko tun ah ai cih ciang ah inntek ko a ka sanggam uh ahih hangin bawng gan gulh tawh a kibang a nei hong ciah ko ka hi uh hangin a khangkhia a kem a khoi taktak a pu hi a. A pu in tu-in a nuntakna hong bei ciangin hong guaksuaksak tuan loin meipum khat mah tawh a pu in Ci Cin hih lai-a Ci Cin hong tutpihte an kong umpih a pu mah in vaihawmin ka lung uh dam mahmah hi. Hong guaksuaksak het lo hi a pu in. A pu tungah ka lungdamna uh pen ko ka thuh zawh loh hangin ah biak Pasian in cidamna thupha, khansauna thupha, sum le pai nih lam thupha, ama kisapna thupha tawh hong vuhsak hen ci-in ah a pu in thupha ka pai uh hi. Ko inntek lam panin ciangin inntek lam pan a ka gen uh pen mung lo in ah, tua hong kivaihawm dih hiam ci-in ah ka kikup uh ciangin mung lo in na vaihawm hong paite a kei tanga kamah luangtham hong paipihte tawlom pihna zong hi dia ci-in ah ka deihna uh pen mite mah ka deihna san ciatciat uh hi zo lo ka hih manun khangluite in ah lawng khat ah tangpi tangnen tawh ka thun khop a cih bangun lam tampi tak ka gawmkhopna uh hi. Hih lai-ah Ci Cin hanga hong dahpih hong uap hong pai mimal a kuamah khempeuh in ah den ciangin ah an kuang um lo peuhmah in kuamah ciahkheh lo ding hiang cih hong pulak hong kho ka hi mah i nek dia a pute in golpi tak khat mah hong go in inntek lam in zong tuang khat mah ka hi uh ahi hi. Ei tengin ne kei leng kuamah ne lo deh manin ah kuamah peuhmah an ne lo peuhmah in ah inn lam hong zoksan kei un cih tua nuam phapha ing. Ciangin hih lai-ah ZYA hi ta leh khangno a kuamah khempeuh hih mandat a kipan, tutpha kipan, vai khempeuh nong puakpih man nong nakpi takin lungdam hi. Ciang tanute lam panin nek dih dawn dih i nei zongin en sem thei lo, en bawl zo lo a, i khut i khe tanga hong tatsak ahi, hong sepsak ahi tanu tapate tungah zong nakpi takin ah lungdamna lianpi kong pulak hi. In kong gen nop tampi om mah hi ven, ahi zongin ah gengen nuam mah hi veng. Ka ngaihsutna ka lungsim khat ka theih hangin ka gen thei dih hamsa ka aw suak zo loin, tu-in kei bel kong kimeihsiat zong kul khol lo len kithei gai del dih ciang cih tawh kia ding hi ing. Ci Cin ka nau tungtang uh ah maitang hizah hong pai dingin ka lamet het kei hi. Ko u le nau teng hi leng mi deng a kan dong hi lo lel dih uh. Tuni bangin den Kau Khup in tawm uh cih bang man a cing thei dih, phung cing lo ci tawm cihna lai tuni in ah khil khat sung panin na zong tuni hon hoih loh man a hiam? Tawmpi khat a bul lam uh om in ah, ahi zongin ah Kau Khup te lungkia kei o, lemin kei lemin cia ka ci in ah, ahi zongin ah i hunte tuni in nuam ta zo thei leh pai a pan thei man in ah lungdam ing. Tuni ka nau Kam Khan Cin, Pa Kam Khan Cin a kici mahmah. Kam Khan Cin pa cih tak ciangin a pu ka phawk hi. A pu zong lungdam in teh, kei zong lungdam ing. Pa hong kicih ka lungdam hi cih. Pa hong kicihsak mahmah ka lungdam hi cih. Tua teng ken pulak ning. Tua teng tua ken dia bawl ning a, tu-in ah a pute lam panin ah a pu tung a kik hi ni. Ai, lungdam ei leh. Sih i cih pen nam tampi om a, leitungah sih dia piang i hih manin ah i sih zia tuam teh lakah Tuni-in ah amau sanggamte in ah pu hong cih ngaungau bel lungdamna tampi om hi, guak hi, cih thei ka bang cih thei lo hi lo, ahi hangin ah amau i thusiamna tawh pu tungah min tampi hong puaksak ahih manin nakpi takin lungdam ing. A masa pen in ah ka gen nop in ah, ka unau numei thumte lakah a u pen ka nau Cing Siang Mang le inntek pa, inntek pu, ka Pu Thang kiteng khit ciangin amau gel sung pan a piang, a hing mi nga suak ci mai in, a siate bang tawh pen om mei kei ta zongin, a micing taktak pen numei khat le pasal nih a piang suak in ah, tuate sung panin ah dam lo zawngkhalna tuamtuam tawh mihing i kamsiatna le i haksatna thu tampi tak kikal ah amau nupa hong nusia baih ahih manin, an tawpna pen ah a pa a bei ma in ah, a pu khangluite in ah nana sih phut ci a, deih lo pen khat hi leng i pa khelkhal bang i cih tam ci a hong gen ciangin ah lunghimawh ken, na sanggamte om, kei a pu zong ka dam pen ah leh kem lah lo ding, mi mah na suah ding ci-in a ka gen teh, tua bek kim, ka lungsim khat khamuang napi in, ahi tung ka lungtang om pek mah ci-in a zong amah na gen ngeungau hi in ah, a ni a kha kum khawng gen leng kituak kei le hoih kei vak in ah, a ni a kha kum ci khawng gen kei ning in, amau nupa hong nusia khit ciangin ah Kam Khan Cin pen ken zong a ket pah hi lo in ah, hiah a u khum mai in ah, bangbang hi leh mihing u le nau, tung le tang om hi ciangin ah ei unau kikep kul ding ci-in ah, a u in zong a na kep a kisin masa hi a. Ahi zongin ah amah dam lohna tuamtuam, zawngkhalna tawh, cisa banga kipan natna tuamtuam om ciangin ah, a pi kiangah lunggulh in ah pi kiang hong lumsuk hi a. Tua panin ah, ama i a pa dam lai pek panin ah, ART tawh kisai, Sia Tual Do i hong deihsakna tawh VCD a zato hi a kitho zel. A nih uh a pa tawh a min Sen a pa hi in ah, tua tawh kisai in ah, VCD ah zato hi a kitho hangin ART taktak kingah nai lo tua lai-in, tua kingah theihna pen kikan ciangin ah Mori a om a nai pen mu le kitho thei cih tak ciangin ah, Min Sen tawh, Tahan panin ah Sia Tual Do i, tua hi lai khat thei ding ah Palian Khai Sian Ngei i naupa Sia Tual Do i hong vai awmsakna le Munlai panin ah Pa Go te i hong deihsakna tawh, Mori kum tampi tak kipai in ah, a masa in ah kal khat in khat vei kipai in ah, haksapi takin a kipai in tua khit teh, khau li khau nga bang khit teh a kha in kingen in kha khat ta ka pai zel uh kum tampi hi in ah, a kum zah zong gen dah mai ning. Tua sung teng Mori kipaipih tawntung in ah, tawm hong picin deuh ciangin ah, Lamka kikep ding. Tua khat pen i councillor te in ah hong genpih ciangin ah, un ut zok lo. Ahi a nang a ding na dam nading le hong khangcing ding ci-in ah, ni khat ni ciangin ah na u kiang US tung thei ding ci-in ah genpihpih in ah, a tawpna teh, hong sang siam sam in ah, ka pu tu a, Mali, mawmaw ka Mali pai khawmkhawm pen a hoih zaw ding a ka genpihte hangin ah Lamka va pai ding teh, kei zong ka lungsim khat pen thanem peuhmah e. Amah zong lah pu nang tawh pai leng cin a kip tawh pai ding ciangin piang thei lo hi in ah, Pa Go te le, Tahan a, Army Pau te i sanggam nuai tam maw Luman, tua tawh a va pai hi in ah, tua kum thum a tawm pen om ding ci-a lai a kibawl, kei man le mat ka thuh hi napi in ah, a kum thum cing zo lo, kum nih kituh khawng teh amah hong ciah nuam ahih manin leh a lam nuamnuam tua banga lungleng gen kin kei le cin in ah, leipang khat a na pan a khual ahih ciangin amah zong na mul kim ahih ciangin pu i sam mai ding a ci teh, nomau phu hi ven, tawlkhawm lai lo ding ven. Ka letmat thuhna bel kum thum a tawm pen ding ven maw boih ci-in ah, tua tawh pi mai ding hong lungkim uh teh a kipi hong kikhasuk kik hi in ah, tua pan in ah kem leuleu in ah, a natna pen suk sam lo napi in, zatui zatang nek den kul in ah, mulim ah kipaipihpih, mulim ah kipaipih den in ah, tua tawh tawmtawm in amah zong khang toto hi a, hun khat ciangin ah, hong bawl pian a lawm le gual hong neih theih takteh bangbang pia leh, sang mah na zop loh phamawh dede cin sang kahkahsak in, tua khit tak ciangin ah, mailam ding ngaihsutna tawh Tahan ah, mangai sin dih cih hong lunggulh uh ciang uh tawh hong lunggulh teh, hia a sanggamnu a U Man Niang mah in tavuan hong la in ah, Man Niangte kiang panin tawlpi khat Manglai hong sin kisin in, ABC thei lo pi a grammar sin hi mawk ahih ciangin cih dan haksa peuhmah amah zong, a u in zong na sasa, amah zong na kah den zo lo. ABC lopi a Manglai grammar sin cih bek ka up loh pipi mah in ah, a va paipai pen kum khat val phial tam maw, Man Niang in tel in cin, tua teng a u in a kem. A tawpna teh ei thei mahmah lo teng ciah leuleu in ah, tuate bel hong bawl pian kum 10 val teh lawm le gual hong nei thei pian in, vah zong ut pian. Tua tawh kimakaih toto kikal ah, muri mah pai zel, zatang mah ana nesak zel, sung panin kum 12 khit deuh kha tam maw ciangin ah, Sunday pai dih a, ka sawl pen a lawmte tawh kimuh ding na paisuak in ah, hong ciah ngam nawn lo, tu pan a, a na pusuak, tuate kei tawh sang a ute tawh a kimakaih zaw suak pian, tua khit teh bel a U Man Niangte kipan, Do Khante khawng na makaih le a U Khupte mah na galvan hi a, a U Lunte khawng tawh, a Thangpute khawng tawh na kisi toto a suak hi pian. Sia Tual Do in ah, Cin Pu bang ciang nang na pu kiang pan na pai khia sese, hih tan dam na pi cin, na ci in ah, nang thei lo a Cin Pu, sia, ka pu sikan baih lo pi ci a. Na pu sikan bang hi a cin, ka cih leh, vak mawkmawk loh dih leh cu dawn lo ding cin. Ka heh la suak in, ka kah la suak in, ka khitui in lawn gawp ci a man zong. In tua pan a, amah zong lawm le gual hong phak teh, a dam lo cih tawh tehna in ah, a kum zui in hong khan toto teh na vak toto in ah, khualzin tawh zom in, a U Khup mah tawh ding a gen bangin, Ciau lam, Cikha lam khawng ah, Cikha hi lo in ah, Khalkha lam khawng ah nang sem in ah, hong picing toto hi a, ai amah guak taktak a kimakaih tak ciangin pen mi tat bang hong tat nop tak teh, kei kiang pan pen, a zawm mahmah khat vei hong cimawh peuhmah in ah, hong zawm gawp teh, bangbang le cin ah tawm vei kem leuleu in ah, tawm hong dam tuh tak ciangin ah, amah zong a hih ngei teng mah ngap kik ahih ciangin tuate a pusuak leuleu hi mai in ah, tua dan teng tawh kikhangto khawm hi in, mi suah dih maw suah lo dih cih tam, kum tampi in ah a ute gen mah bangin ah, kei kep bek zong hi lo in ah, a ciang tek ah a pate, a nute, a ute mah tawh kikumkum in ah, hih bel mi hong suah theih dih, hong damdam dih thupi phawcin peuh ci-in ah kiciam nih bawl kawmkawm in ah, a kikem pen mi mah a cingto hong suak ahih man ah tua a thu masa in zong ka lungdamna pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah, ama i dam loh zawngkhal kikal ah ningkum November kha maw na kha zong pil nawn kei, tua in ah, ka innkuanpihnu a pi tawh kiho in ah, "Pi, ken zi nei," ci in ah, a pi in gen ah, "Nang mawk," ci kei, um lo ve. Kam Khan Cin zi nei ci bang um thei mel lo in i it manin maw, ka cih leh, nang amah tawh kiho ve cin kiho in ah, "Pu zi nei mai ngei," ci a, "Cin nang hong ngai om tei maw ne," ka ci a, "Tam e, ka teel hi lai," hong ci se. Hong zo peuh mai ve Thangpu cih tak a, "Hong ngai tam e, ka teel hi lai," ci se in ah. Aw, lungdam pi le zi bang a neih theih teh le mate nuam mahmah ing. Hoih tak kikem in la, citakin la hanciam maw maw, cih teng tawh kinawsia. Tukum March kha maw, February khawng ciangin ah, hong hopih leuleu in ah, "Ka zi a zun ka sit uh a nau nei ngei pu," ci in ah. "Eh, nau nei dih dan nang hi thei tei maw le," ci, "Liang a," ci. Hang han bek in ah kingap teng mah bilbel in. Kei up mawh sa maw, tua teng tawh, hih ciang mi hong suak toto hi in ah, ka lungsim tawng ah, zi bang hong neih theih cih zong hi a ute gen mah bangin ka angtan mahmah le ka lungdampih, ka lungdam mahmah khat uh hi. Leitung nuntak i cih pen, i sih dih i nat dih pen gen thei kei. Ahi hangin ah pasal khat dam lo pipi a i pattah toto pen zi bang nei thei a pa kici theite pen tu bel, ka lungdamna sangpi khat uh hi cih ken zong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah tua zawh teh A nat pen a u in ah nung ni thum ni ah man tawh zato pan a oxygen tawh kikep leh a tawl kikhai hong khak in ah, ka nau na dam het kei vaw pu ci. A dam lo ka zak loh sawt, hong hoihte na sem zo a ka zak hi ven, koi ci hia ka cih leh, a man la a tua zong amah zong na thanem in teng dawng nawn lo. A tua kikal teng leh Sani ni ciang ah sun laitakin ah a Pu Pau ko in ah laingtu a Pu Pau le Sang Boih kiho in ah ka bil ka ngaih ka phah pian a leh Cicin vai lian za pian in a man uh te Pu Pau in ah Cicin pen zawm peuhmah hi tuak ven. Bangbang i zong koi ci na pha tam, amau lunggulhna pen bel khualam khawng ciahpih zo in ah khua khawng gui bawl zo leng lunggulh tuak ven ah, a U Khupte, a U Thangpute, sakhan ziate hong tho tuam khat ci mai ni. A vaihawm ding sanggamte om e cia thu kizak phot kul lo ding, amau husa za leng amau in koi ci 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 na titeng kikal leh nai 5 lian khit deuh khawng teh, nitak lam teh, ka nau Piang Lian a hopih in ah, Pu Cicin hong nusia hi tuak mawk kei. Bang bai zong in ah a luang, a dam lai, a nak lai le pen inn lam bang ci puak dih ci. U Khupte nupa tawh kihu ve ung in, kiho khin nai lo deuh in ah Sang Boih, U Sang tawh U Khupte nupa tawh kiho kim lai, tua teng thu a maih ciang, hong nusia hi phot mai in ah, a maban pen U Khupte nupa in hong ngai mai in teh, hong zasak kik vak cin aw hi maw cin tua teng tawh, ko zong beng le paam teng delh pah ngeingai in ah, na na gam lum a khop in. Tua kikal leh ka gen nop tak pen tuni a Kam Khan Cin pen a luang a om loh hangin ah a nu le pa tawh a khankhop, a nuntak khopna uh leitang tungah a kigui hih dih pen ka lungtangah a omte hang a lampi om lo kikal sung teng in ah, Tahan pan Kawl pan a ute bawluang va delh ding cih thu ka zak teh ka lung hong dam in ka lung zong nuam in, a yang nitak khua hong mial ciangin ah ka pawlpi president pa tuni a mang pai zo kei ven, Pa Lian in ah, siapa tung kiho in, kei tung kiho in ah, bangbang nei pawlpi member, pawlpi mi khat hi mawk a, pawlpi mi si i suah loh phamawh didak i sat diam ciang dot teh, siambawipa mah in ah, U Lian aw, lungdam pek man hi mah in, ahi zongin ah a ute ko la zui zo lo dia, a ute, amah tawh kisai va kahto dih cih thu om ahih manin ah amah hong tun kik cih khawng i ngak phot lo in ah a thu kizak kik ni cih teng tawh kinga hi in ah, tua teng kikal leh khua hong zin tak ciangin ah lamnuite pa ka Pa Lian, Leo Lian tawh kiho leuleu in ah, a pu aw, bangbang in zongin ah a Cin pu pen ama hun Pasian ciangtan a cing ahih ciangin hong nusia hi in, ahi hangin ah ei deih dan a a luang pen inn tun hi baih lo ahih ciang, mah laitakah a siapa uh, Battalion-te siapa kiangah na ki-ap hi in cin, amah pen Sia Sing hi in ah ka theih mahmah khat hi in hopih ing in, mah la kigui dia le zong, o gu a tang thei diam ci-in ka dot leh, om in teh hong ci, ci-in ah o gu man pen Cin pu, keima i min mahmah, keima thalawh tektek tawh o gu leisak in ah singlamteh tawh mah laitak a hoih tak kigui ding in ah a pawlpi siapa Sia Sing na hopih ing ci hong pulak teh, tua zong ka tawldam napi khat hong suak leuleu. Tua kikal teng le a zing ciang, nitak mah ciang a pau, ka nau pau, Sia Pau Neng mah tawh kiho in ah, bangbang hi leh i tu pen, i pa min sel hi mawk a, a tawp a beina suah i ciang i bangci tam maw ci-in ah kikum khawm in ah, tua hi leh bangbang hi ta leh en i khawi lai, bok nei hangin a nuam deuh nu bok khawi tuk nga ni khawm te ciang tua tawh hun bawl hi na i pen pawlpi tawh kisazak kik in ah, amah hong ciah ngak leng a ve maw cih teng tawh ka unau uh a, tua teng tawh khawl phot in. Tua ni le a nipi ni amau pai tuk dede Khupte hong bang leuleu in ah, lem peuhmah in Khup tawh pawlpi tu khawm in ah, bang lamlam hi ta leh nong ciah kik uh ciang amau inn zang mah ah Mandat lam in ah a tuak khawl thei u le nau, khua le tui kong lunggulh mawh khat peuh tawh Tam Khan Cin pen amah tawh kisai hun tawpna pawlpi tawh biakna hun tawpna khat bawl leng cih ngaihsun ve ang ka cih leh Khup in zong a la lungdam peuhmah ngei, tua dong a piang thei ding ahi a leh mi tanna hi maw tawh ci-in ah ka unau in kikum khawm in, tua in zong ken sang go ding zong ci nai tuan lo in ah pawlpi tawh kop khawm in, niangtui awm in ah, no mahmah hong inntek un la, kei pen a pu hi in ah ken a vai teng kei a khuatua lam ah kei ciang na ban ning in, ahi zong tua ni ciang no mahmah hong inntek un la, na paina le ama thu na gen nop zah na, ka tu ka kui na ding dang om nawn lo. Dam lo zong kha ka kep na ding ci om nawn lo ahi teh, a tawp nei tak suah teh ci-in ah ka vok khat le antang ip khat tawh tua ni ciangin ah omkhopna bawl ni ka cih leh tua kikal ah Khup in ah bangbang hi leh ko zong a sanggamte lam panin ah a lian a neu gen thei khang vok khat go ni ngei leh nuam mahmah ngei ci-in ah ka unau mah ne tua tawh kikum khawm in, tuni in ah kei vok khawi kigo in ah, kei ah siambawipa ka nau Sia Pau Neu in ah, tua le uk in kong dawn theih dang dih om lo ahih ciangin ah antang ip khat ken hong ci ning aw le, tua in ah antang pen kei min hisak ni in ah ken antang ip khat ci ning hong cih teh, tua zong i tu a tungtang ah i hun a tawpna, i kip a tawpna hi ven maw, i nuam kei le ci-in ah tuni ko a pute lam pan ah ken vok khat go in ah, a pu Pau in ah antang, tuni antang ip khat pen a man a guina hong suak hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Te a nunung lamah ka gen nop in ah tawmvei hong pheivak sung teng un ah a lupna khawng, a singkuang khawng uh a tui leina na na zang gai ahih ciang a ko phawk hak. Tua le kei sang, kei a om napi kei sangin siam, Kamnopa Piang Lian in ah amah na lungnuam mawh in ah i sanggamnu lupna na kan zawh leh pan ni uh aw ci-in ah kikum in ah, tua le a pa singkuang zong ni khat ni ciang Pau Za Mung mi peuh hong suak leh a kei lam nu in ah inn lam hong ci in ah, a unau tawh, a pu tawh vai khat peuh lunghihmawhna, lungnopmawhna peuh hong nei in ah hong ciah zenzen zo leh a nu mel, a pa mel a muh leh dang om nawn vet lo ahi teh zong ni ci-in ah, tua hong pulak ciangin amah hong pai phei leh cicin om laitak kituak in ah hong sat kei ning, hong tawng kei ning, na lupna uh le na pa singkuang pen koi a om a cih teh a lupna khat pen ka u Mung i vak ci mawk in a man khat a cian lai pen koi a om ci-in ah tua pen khua sungah meltheite, u le naute in ah, khuasupihte in ah a gen ciangin ah hong it ngam lo in pulak in ah tua pen Piang Lian in kongkhak paden pauh, paden pauh le a mung a kithuah khawm khat tawh singkuang khat, a pa singkuang tawh a nu le pa lupna kaden a kituai lakah khat a cian lai tawh tua pen a man a va tankhia in ah, a na leite i lungkimkim dan dih a, a man a na lei kik suak in tua bel amah hong vaikhakna ah hih pen amah zong om hi tuan lo si leh U Khupte, U Thanpute khawng zong ci zong ap din tuat khol keng in kep phot dih a, ni khat ni ciangin Pau Za Mung mi hong suah leh bang lam cing in ah a unau peuh hong kan leh tua ni ciangin a nu mel a pa mel a muh nading ah na kem in hong ci-in tua bel hong pia kha kong in maw tawh i na kem hong ci hong zasak in. Tua pen a Kamnopa lunggulh ahih mana kong pulak hi. Thu dang banga ko a ko tatsa uh hi, ko vai cih bel hi kei in nu le pa i mel muh nading a dang om nawn vet lo ahih teh cih tawh tua hong gen nuam ing. In tua ahih manin ta tunin den in ah amau sanggamte zong gen khin zo in bangbang ta leh tuni in ah pawlpite mahmah in zong mi a suak thei ding in ah hih sihgui hun bawlna pen kul kei cih leh a thei thu lakah pawlpi in ah dangsatsakin sihgui hun a kibawl thei ding ahih manin ka tupa tungtangah kei zong mi tangsak ahih manin ka lungdam. A nihna Zan khat vei ni in ah ZYA President pa kiangah zong hawh in ah, bangbang in ah tua bang geelna nei ka hih manin ah, khuasung hausa tanga ZYA te, no makaite na hih man un ah, hong theihpih leu cin la, a kul leh mandat zong lamsakin tutphah zong ka na zat uh kul hi ka cih teh, amau hong limci san peuhmah in ah, dak zingsa kisat ahih hang amau zan nitak panin nasep kin tawh, la nungak tangvalte sing le antang hong donsak ahih man tua zong ZYA makai khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdamna pulak ing. Tua kawmkal ah pawlpi in zong meeting minute mah tawh Kang Khan Cin pen pawlpi mi hi ci-in ah, guihtheih ciang dong hong suahsak manin ka pawlpi makai khempeuh le pawlpi mite tungah nakpi takin lungdam ing. Amah tawh kisai a luang om loh hangin pawlpi kizom ngeina teng a cingin ah hong zangsak ahih manin ah, tua zong pawlpi tungah zong tampi tak ka lungdam, mi a cing a suak hi. Dena a ute gen mah bangin ah, dam lo zawngkhal hi likliak a kipan tah toto pen mi hong cingin ah, zi bang nei a, zi nei khat hong suahte pen a kamsia a zi a dihna lunglenhuai thanemhuai a bat hangin, ama a dih pen leitungah pasal a cing ahihna, zi nei a si ahih pen a khan khat a dihna pasal khat a cing hi cih kei zong Thangpu cih bang Khup cih bang mah in ah ka lungdam mahmahna gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah lungdamna tawh kisai ahih leh, tua teng i pan leh amau sanggamte in ah kei tungah lungdam tampi hong gen hangin kei bek i kep zawh hi kei, a sanggamte, a unau, US pan, hih panin ah Khupte bang Kawl a nawhsiat khitte zong a u Khup lo piang thei lo, a u Khup mah tawh. Ciangin ah a nu le pa in ah tawmvei lo ngak kawm hi lai in ah ngak sung zong a nu a pa kiang mah hong om in ah, tua a nu a pa kiang mah zong kiphual. Sep zawh loh pipi a nu le pa antang nangawn tuikhekna pan a nei zanzan teng tawh a kihi toto pen i kep tek hi, i makaih tek hi. Ciangin ah, ei a unau bek tham lo in ah hih khua i tu in pen Kam Khan Cin thu a tilkim dei man ah hong theihpih kim tek hi in, mi tampi takin hong mulkim zong khasiatpih teh bang ka nuntakna hong telpih man ah kong dahpih khempeuh tung zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Amah tawh kisai pen leitung a dingin ah i hun khat vei tek a om lakah pasal cing le ni cih ka lungdamna mah tawh tua pulak ing ei, ka lungdam ei. Tuna Pa Kam Khan Cin a nusiatna hangin ah a heh a dah lungleng khuangaite hi zongin hih lai mun, a sihna mun a phate Topa in a tonpih in nuamtakin inn zang na thote zongin le a dah a kap a lungleng khuangaite khempeuh a dingin, deidan nei lo in ah khuangaihna neihsak dingin ah a sanggamte a ding dongin maw, neihsak in ah Siapa, Sia Pau le Thianpa amah sam pah ni, pah ni. Mihingte nuntakna na ka hi, kong biak uh Pa Pasian. Hih leitang tung pan hong ciahsan Pa Nang Do Thang, Nu Cing Sial Mangte i Pasian in amaute sung pan a piang Man Lam Cing, Pau Za Mung, Kam Khan Cinte Pasian zong nong hih manin ah na tungah lungdam ko in ah na min siangtho kong pahtawi masa uh hi. Pasian, cidam in ah nong khak bangmah in cidam takin ah a inn lum a lo lumte uh Topa'n hong kha kik ngiat ta in. Topa Pasian, tu-in ah hih inn le a nungta laite dingin vaihawm phat mahmah kul ding ahih manin vaihawmna sungah, thuvaihawmna sungah nang hong makai inla, nuntak nadingin a kip pen, a kho pen tawh nuntak khop siam semsem nading haksatna sungah lamthak nong muhsakna hong hisak ngiat ta in. Hong kipulak khempeuh Topa nangman telteh, ken a vekin sut thei keng. Na tate lunggulhna Topa in na za a, a kitangsap uh zong Topa na nei hi. Hih inn mun, hih inn Kha Siangtho in hong tuamsak inla, kuamah in hong simmawhsak kei ta hen. Hih leitang tungah vaihawmna khempeuh zong unau sung nuntak nadingin a kip semsem, a kho semsem hisak ta in. Den ciang ka zak na kammal tungah ka khituite hong nulna kammal sak inla, ka lungkiatna khempeuh lametna nong kotna hisak ta in. A thokik ka Topa Jesu Khrist min siangtho suangin ah hih thute hong ngen ung Topa aw. Amen. Ka le Topa Cicin in bel hong zo dikdek ei ci hi mai maw taw. Lamdangpi takin ah nuntakna sungah Pasian man lamlak ahih manin hih tan a nungta dingin ah mikim a kuamah khempeuh in lamen ngam lo nuntakna hi mah taleh, khatvei sih veve amah pen thumvei ci ding hiam, mun thumah ci ding hiam, a kigui kha hi maw? Ci kha, tunung nipi ni-in ah amah sihguina hun kizang a, tuzan ei a dingin ah tuzan leitung panglang khat a dingin ah America ah 23 ni nai 6 le lang panin ah nai 8 le lang ciangah a ute omna pawlpi ah sihguina hun kizang. Ei pen a khankhiatna i ciangah a nunung pen suak kik bilbel in, lawmpa pen a ban pha lo mah hi mai hang a ci nuam phial kai ve. Hi-in a lamdangpi hi. Hih bang ama tangthu sut dingin zong lamen ngam khang. Hih bang tangthu limci ama tungtangah u le naute lam panin, pawlpi lam panin ah, pi le pu lam panin ahi zongin ah, hih banga hun nuam zanga i sut ding zong lamet ngam loh nuntakna ah Pasian in ah mihingte hong it mahmah in hong nusia ngei lo hi cih a thakin hong phawksak ahih manin, sihvui hun ka zat zelzel hang hih bang Lai Siangtho sim dinga ka lungsim a om ngei lo khat tuni-in ah hong sim ding ka hi hi. Pawlpi mite hong nusia khinsa khat in ah bang lang a hiam cih leh, sihmun ah bel inntek thupulak teng a kingai hi, na nosiate thugen pen tua zah kingaihsun nawn lo hi tai ve, hong ci uh hi. Aw hi khong maw, zaknop sa lo maw ka cih leh, sihmun khawng Pasian thu khawng kingai mel lo hi ve, hong ci lailai. Aw sawnsawn ko kingai mahmah ding ci-a sawltak Paul uh dan a, sihmun khawng a pen maw taw, crusade bawl dan a kituat ve hong kici leh telkhial ci, ci lailai. Tua hi maw ka hih cianga, tun bel a zaknop mahmah hong gen ding ka hih manin ah, na ngaite ta un la, a lamdang mahmah, sihmun a i zak khol loh Topa kammal hong sim ding ka hi hi. Matthai lian 10, a neu 28 panin ah 31. Hih teng sim ning. Pumpi a thah khit ciangin kha a that thei lote na kihta kei un. Hell khuk sungah pumpi le kha a nihin a susia thei pa na kihta zaw un. Gittah nih ciangin mat khatin kizuak lel hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in na Pa uh thukim loin tua gittahte khat nangawn lei-ah mawk kiat lo hi. Note ahih leh na lutung uh a na sammal phazah nangawn uh zaw, na sammal phazah nangawn uh hong kiciaptehsak hi. Tua ahih manin lau kei un. Gitta tampi sangin note na manpha zaw hi. Topa kammal. Hih tungtawnin ah khat lungngai khawmin ah hun i zat ding ka ut a, mihing manphatna ci-in ah thulu ka guang a, a tomin ah ci lehang Tupa Pa Kam Khan Cin a thu tampi tak sut hang a, September ni 10, 1999 kum a suak hi-in ah, November 15, 2025 a suak ahih manin ah kum 26 ci-in ah kiciamteh thei a, tupa pen bangbang i cih zong kei bang a ban lo a kingaihsun kei ve. Kei ka zi nei a kum 30 val. Tupa pen mubaih mahmah in 26 ka hi-in ah hong zawh dikdek dan. A sih dong a kem ding numei khat ngah ziau lel. Zato ah oxygen kikhai, a zi a gei a om, a sih dong mah om mawk a lamdang. a kikholhkhihpih khempeuh in ah nang pa kici tek napi in ki-it thei in ah hong khem lam ahi zong thei napi hangin ah hisa kha zel in a lamdang mahmah hi. A tawpna aw ka lungsim sung hong suak in aw Pasian in mihing ama lim le mel sun a hong bawl mihingte pen hong it taktak, hong it taktak in i nuntakna sungah a manpha dingin ah ama lim le mel sun a hong bawl mihing tate hong kem taktak hi cih Cicin tungtangin ah ka pulak nuam a. Piancil lian 1 a neu 31 ah piansakna thu ah Pasian in ah mihing a tawpna penpen ah mihingte piangsak in. Piancil lian 1:31 bang ci hiam cih leh Pasian in a bawlsa ei vai tek em hi. Pasian a bawlsa mihingte en in ah a bawlsa na khempeuh en in ah hoihsa mahmah hi ci. Tua ahih manin Pasian a bawlsa na khempeuh pen hoihsa mahmahte lakah ama lim le mel sun a hong bawl mihingte manpha taktak le hong it taktak hong kem taktak ahihna hih Lai Siangtho simna tungtawnin i mu a. Ei lai-in ah i khiat ciangin ah i Kawlgam sumsimna tawh a kigen hi dingin ka ngaihsun a, lak ding i pulak nuam a, i pulak thu om mah bangin tuni tu laitak hun i et tak ciangin ah i lungsim sungah itna, lainatna taktak tawh a kalsuan ahih manin Upa Kam Khan Cin pen misi takpi tangin, mipi mahmah tangin, pawlpi mi tangin, u le nau nei a tang ahi dingin Pasian a kepzia, Pasian hong tonpihzia lamdang hi cih tua teng i kipulak nop hi cin. La nambat 130 i dinsa in i sa ding a, tua khit tak ciangin ah ken thungetna nei in, hun lak thupha piakna tawh i hunte i hialbawl lam hisak ding a, hanpai cih om lo ding a, tua khit tak ciangin ah pawlpi ngeina sungah ahi ta zongin ah nitak vai om nawn lo ding a, ZCF vai cihte zong omsak nawn lo ding hang a, nipi kik ciangin ah Mission Department min tawh thapiakna cihte zong om nawn lo ding, tua ciang a tawpna hisak mai ding hiang cih vekpi a dingin ah a kizasak lai hi ni. Vekpi dingto in ah i tel la sa ni. Pasian, Pa Kam Khan Cin cih theih dingin ah nuntakna sungah nong tonpihnate kicingin Topa mihing hihna tawh damloh zawngkhalna, nat le sat gimna tawlna, haksatna sung pan lamet bei hun tampi hi mah taleh, nang a nuntak tan ding ciangtanin ah na gelsa ahih manin kum 26 sung bang nuntakna hun zangin Topa Pasian mihing picing le Topa Pasian a hun nunung nangawn ah lungkimhuai takin ah a munmun ah biakpiakna kizangin na kammalte kisimin nangmah phatna late ka sak theihna uh mihing tate tungah nong itna nong lahna hi a, Topa na tung lungdam thu hong ko ung. Hih ciang nong zawhpihna ka ngaihsut uh ciang Topa, ka Topa Jesu nong kamciamna, hong hopihna, hong hilhna om bangin kote nangma mit ah manpha mahmah, thupi mahmah ka hihna uh hong phawksak na hih manin na tung lungdam thu kong ko hi. Cicin hanga ka zat uh hunte ah a kisa late, thungetna kiphuakkhiate, nangma mai-in a kikona le hihna khempeuh nangma minthan vangliatna kilatna hisak zaw ta in. A dah a kap, a nai gamla, a diakin a u Man Lam Cing, a u Pau Za Mungte thathak nong gotsakna, nangma hopihna awnem zak nang sawtsak ta hi. Jesu Khrist min siangtho suangin lungdam kohna tawh kiakin thu a ngen hong vanglianpa Pasian. Amen. Phatna la sa ni. Tehpih om lo, kiam hun, bei hun a nei ngei lo Pa Pasian ngeina le Kha Siangtho hanga i ngah khenepna cingtak, lametna, lungmuan khamuanna, nopna daihna thupha in Kam Khan Cin hanga a dah a kap lungleng khuangaite khempeuh le ama tungah itna, khasiatna, lainatna hangin a gim a tawl, a nai gamla mimal kim khat ciat nuntakna tungah hih thupha khempeuh tu le tawntungin kipin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Vekpi tukik phot ni le. Hong piak uh Topa Pasian, tuni Pa Kam Khan Cin sung hangin ah Topa hih a tenna huang le leitang tungah biakpiakna khempeuh nuamtak nong zawhpih khit ciang maw Pasian, tanu tapate sepna tungtawn le itna panin ah hong luangkhia inntek pan ahi zongin ah, a pute bangkua pan ahi zongin Topa nek le dawn ante maingat hi ung. Hihte khempeuh a zang mimal kim a dingin ah cidam thahatna hong hisak inla, ka Pasian hong luangkhiatna bangkuate a dingin ah na thupha a sungtumna hong hisak in. Ka nek ka dawn uh ciang pumpi taksa cidam thahatna hong suaksak ding lunggulh in. Topa Jesu Khrist min suangin apin lungdam ko-in ka nek ka dawn ding uh Pa Pasian aw. Amen. Hello. Nang ci, thei khong meh deuh. Thei khong meh.